Teie see on Messi Express. Saate toob teieni Kuulbet. Jaa. Tšau, sõbrad! Tšau! Janella kommenteeris mu ilusaid lokke. Muideks, ma vaatasin, nagu kes on proovinud neid, ma ei tea, kas sa oled teinud neid Kuhu, millesse? Sorry! Ma küsisin. Aga ma tegin, nagu mul 2 sõbrannad, kui me käisime reisil, siis Käts tuli hommikul nagu lennukile selle asjaga. Aga tal oli nagu, ühesõnaga, on 2 moodi, kuidas saad teha neid heatless waves. Ja Käts ütles, et ta nägi seda siis Liisa Pärnpuu Instagramist, et sa paned, et sul on nagu siis see pikk toru, ja ma eeldan, et kõik teavad seda, et sul on see toru, et sul on varianti, et sa paned nagu üle pea, et sul on nagu 2,5 tuleb patsid, või siis sa teed nagu niimoodi taha, nagu kalasaba. Ja siis, et ta nägi Liisa Instagramist, Liisa nagu näitas, kuidas ta tegi selle kalasaba stiilis, et see on nii palju parem, et teisteks on nii palju parem magada, on palju mugavam, sul ei ole nagu midagi kõrva vastas. Ja siis tal Kätsil jäid ka nagu väga ilusad. Ja siis ma proovisin seal reisil. Ja siis actually toimisid, siis ma olin wow, sest et mul on väga nagu paksud ja rasked juuksed. Mul üldjuhul lokid ei püsi, kui sa seda just nagu kuumaga ei tee ja mingi räiget lakki ei pane. Aga jah, ma olin positiivist üllatunud. Okei, kas sa ostsid Sheinist selle või? Ma arvan, et ma tellisin kuskilt AliExpressist äkki. Või Sheinist. Jah. Sest ma tean tegelikult, mul see sõbranna kasutas seda Kelly Karita oma. Tal on vist rohkem grippi selles kogu asjal, ma muidugi ei tea. Ma ei tea. Ma ei tunne mingit erinevust, aga nagu, sest ma kasutasin sõbranna oma, ehk seda Kelly Karita oma. Ja siis nüüd seda, mis ma tellisin kuskilt, ma ei tea, AliExpressist või Sheinist vahet ei ole. Ma ei tunne nagu selles mõttes mingit erinevust. Sest mul need sõbrannad ütlesid juba, et tegelikult vist on, et nagu, et kui sul on see velvet, kuidas eesti keeles on see? Samet. Kui sul on nagu samet, et siis sul on see gripp on parem, siis sul juukste nagu ei libise ära. Oleneb võib-olla juuksetüübist ka, et kui sul on väga siuke nagu libe vaata, siis võib-olla tõesti ma ei kujuta ette, kuidas see peaks püsima. Aga siis nad ütlesid, nad soovitavad nagu seda, nii et kui kellelgi on probleeme, siis proovige velveti materjaliga Sametist. Sametist materjaliga seda, sest siis tõesti püsib nagu väga hästi. Ja jah. Mulle meeldis, et Peppi küsis ära sealt, et kas sa oled proovinud ja et issand jumal, ma siis räägin ära. Põhimõtteliselt, kui keegi ei tea, siis tegelikult mul on nagu lühikesed juuksed, võib-olla ma Instagramist ei saa sellest väga hästi aru. Siis mul on lühikesed juuksed, täiesti rotisaba ja see on olnud niimoodi viimast 3 aastat. See juhtus, tegelikult mul on terve elu olnud pikad juuksed, mis on kõige haigem nagu. Ja siis ma panin ma lõpetasin kunagi beebipillid ära, siis mul kukkusid kõik juuksed peast ära, hästi jõukeseks jäid. Siis ma kasutasin oma juuksed tagasi. Siis ma värvisin need punaseks, siis on tõid uuesti jõukesed, aga pikad. Nii, siis need taastusid ära, siis ma olin nagu okei, ma panen pikendused, siis nad uuesti kukkusid ära. Ja nüüd nendest pikenduste panemisest on nagu aasta möödas ja mu juuksed kukkusid uuesti ära. Ehk siis nüüd ma olen praegu arsti juures käinud, põhimõtteliselt ma käisin endokrinoloogi juures, kes siis nagu nii-öelda vaatab su seda hormoonide taset ja vaatab üldse nagu su ainevahetust ka. Ja siis ma praegu veel ei tea, miks see juhtus või mis see probleem on. Võib-olla see on stress lihtsalt üleüldine, aga ma ei oska öelda, et nagu tõesti mul tuleb nagu, kui ma käin pesemas, mul tuleb nagu nii palju juuksid ära, et vesi ei lähe enam nagu alla. Ja nagu mõeldes seda, et mul on niigi nagu lühikesed juuksed, oleks need pikad karvad, et nad seal umistavad ära, see aga lühikesed, no igast tähes. Midagi perses, aga ma ei tea veel, mis. Ma annan teada, kui ma teada sain, aga jah, praegu, kui te näete mind kuskil pikkade juustega, siis need on pikendused enamasti. Ärge tulge sikutama. Reaalselt ärge sikutage, sest et võib-olla tulevad peast ära. Sest et ega neil ei ole kuskilt väga midagi kinni ka siit võtta. Aga jah, see on, mis minu elus hetkel toimub. Juustega on perses ühesõnaga. Ma arvan, et väga paljudel on see probleem. Eriti peale COVID, et ma tean, suht paljudel oli ka. Kusjuures mulle üks sõbranna just rääkis, et ta kasutas seda Rakutani.
akna jaoks on ja siis ütles, et kuna see tõmbab kõik nagu rasva su kehast ära on ja siis tal juuksed ei läinud üldse mustaks. Jaa, see ma kuulnud. Et siis see nagu ei pea nii tihti pesema ja blablabla, aga siis nüüd, kui ta lõpetas on ja selle võtmise, siis nüüd sul justkui on nagu see normaliseerunud on ja et nüüd näiteks, ma ei tea, ta ütles, et võib-olla, et ta kujutab võib-olla ette endale seda, aga et praegu näiteks, kui ta trennis käib, siis tal kohe kõik nagu mingi pea, juuksed on kõik määrad, pea on kõik määrad, vaata. Et ta ei tea, kas lihtsalt tegi hullemaks või ta oli nii kaua harjunud juba, et sul üldse ei higista. Ja siis nüüd saad nagu tagasi sellest, kus higistab. Aga ütles, et ta on nii šokeeritud ja siis nüüd kogu aeg peab pesema ja siis ta lihtsalt tunneb kaasa enda peanahale. Ei, nagu tegelikult see ei ole üldse halb. Ma olen lihtsalt nii haiget researchi teinud. Ma olen kõike proovinud, kui keegi tahab midagi küsida juuste teemade kohal, siis ma tean kõike reaalselt nagu, kuna ma olen reaalselt 3 aastat selle asjaga tegelenud. Aga igastahes, see ongi see, et kui sa pesed iga päev juuksed, see on okei. Sest et kui sul on nagu juuksed mustad, siis pigem vaata pese neid, sest et muidu see jälle umistab sul selle juukse karva sealt ülevalt ära ja need juuksed ei hakka sul kasvama, nii et ma ei tea, see juuste treenimise jutt on täiesti BS, nagu sorry, aga see ei saa töötada. Kuidas see saab töötada, kui sul on peanahk nagu pidevalt must? Nagu mida see aitab, keda see aitab? Okei, siis põhimõtteliselt tegelikult ei saagi seda kuidagi treenida. Võib-olla ainult toitumisega siis, et mida vähem sa nagu rasva sööd, siis seda vähem sa ilmselt rasva eritad. Kogu see crap nagu üleüldiselt, nagu see, ma tahtsin täna rääkida ka sellest gut health'ist nii-öelda siis, et mao nii-öelda, mis on ongi mao tervisest või üldse. Et kuna ma käisin seal arsti juures ka ja siis me rääkisime ka sellest, siis ta ütles, et näiteks, ma ei tea, suht paljudel naistel on probleem, et ferritiin on madal või raud on madal, on ju. Ja öeldakse nii-öelda, et et see on sellepärast madal, et meil on nagu, ma ei tea, päevad, kellel nagu tugevamad, kellel mitte, on ju. Ja siis ta oli, aga tegelikult see ei ole nagu ainult raud, mis meie kehast välja läheb, et see on ka kõik teised mineraalid, mis su kehast välja lähevad, et see ei ole ainult see üks asi, aga enamasti on see, et kui me ju tegelikult läheme perearsti juurde, ma ei tea, testima mingisuguseid, ma ei tea, vere kõige tavaliselt analüüs on, siis tegelikult seal tavaliselt on ju ainult põhimõtteliselt see tavaline vereanalüüside paneel ja seal juures on võib-olla D-vitamiin, võib-olla on see ferritiin, aga tegelikult saab ka testitöö teisi asju, tsinki, vaske, ma ei tea, ferritiin, raud, päris raud nii-öelda, ja kuidas üldse see nagu raud sul kehas nagu transpordib seda kõike asja. Et nagu palju su keha kasutab nii-öelda rauda üldse. Et seda kõike saab tegelikult testida, aga kuna tegelikult meie perearstid ei tee seda, siis nagu keegi tegelikult ei tea, kuidas see nagu mõjutab. Päriselt on. Ja täpselt, ja pluss nagu üldse nagu meie hormoonid on ka ju nagu ma ei tea, kellel on natuke parem, kellel on mingisugune akne või mingi ükskõik mis asi, et see on kõik ju meie hormoonidest. Neid hormoone saab ka tegelikult testida ja selle vastus on ka olemas näiteks, ei ole ainult beebipillid, mis sa saad võtta, et oma hormoone nii-öelda tasakaalustada, et seal on ka teisi variante. Nii et kui kellelgi on nagu veel mingisugused probleeme üldse mingi aknega või mingi ükskõik millega, et siis kindlasti teha neid hormooniteste, et näha, kas sul on nagu see probleem kuskil tõesti seal veres, et need hormoonid on nagu väljas kuskil või midagi liiga palju või siis on päriselt sul näiteks see gut health kasv või on. Ja minu puhul ongi see praegu, mis me teeme, et ma sain nagu tohu ja igasuguseid toidulisandeid nüüd, nagu tõesti nagu ma raiskan 100 eurot vist. Mul nagu veits süda tilkus verd. Aga eks ma siis proovin ja ta ütles ka, et see, et üldse mingit muutus saab, siis see on lavtab 3-4 kuud kindlasti. Et see nii-öelda see mingisugune ma ei tea, need asjad kõik mõjuma hakkaks ja et üldse mingisugune muutus seal toimuks, et võib-olla siis ka, et võib-olla mul lihtsalt ei imenduks raud või ferritiin. Igastahes ma ei tea, mis see põhjus on, aga see gut health'i teema on tegelikult ülipõnev ja ma arvan, et nagu see suht palju mõjutab ka igapäevast, eriti sügisel. Sest nüüd meil on seda, ma ei tea, päikest ja kõike vähem ja see on nii tebrakas ja siis söödki kuskil. Tebrakast, jah. Ja see ma üks päev just mõtlesin, et nagu väljas on külm juba, aga lihtsalt kogu aeg on nii vihmane olnud. Ma ei saa oma mingit, ma ei tea, kasukat selga panna, sest vihma sajab, või ma ei saa mingit, ma ei tea, ugisi jalgu panna, sest et märg on väljas, nagu mida ma pean selga panema. Kummikud. Nii, aga nii raske on, nagu kuidas nendega soe on, ma ei tea. Ma olen võib-olla siuke külmavarest, et kõik, kes tulevad mul koju, siis nad ütlevad mul on nii palav, mul reaalselt higist on nagu. Kõik ütlevad seda, et siin on nii palav ja et nii soe on.
aga ma ise, ma ei tea, käin mingi sokkide ja pusaga ja asju. Nagu ma reaalselt ei keeran kogu aeg kütet juurde. See on tõesti ebareaalne, aga siin ei ole õhku. Ei, kusjuures tead, mis ma tahtsin öelda selle, mitte nüüd Cut Healthi kohta, aga Overall Healthi kohta. Ma ei tea, kes on näinud, siis praegu siis esilinastub see dokumentaal nendest Eesti, sest doping case'ist, nendest Eesti suusatajatest. Ma üldse ei tea, mis teema on nagu. Okay, ja siis eile ma vaatasin nagu preview'd Pealtnägijast ja nagu, ma ei tea, kas sa mäletad seda, kui see toimus aastaid tagasi, ma tahaks isegi öelda, et see oli vist enne koroonat vahetult äkki või 2020, 2019, midagi sellist, enne koroonat. Oli suur dopinguga skandaal on ja Eesti suusatajad, murdmaa suusatajad jäid dopinguga vahele on ja ma mäletan nii hästi, kus ma toona mõtlesin, et teisteks ma ei olnud isegi, nagu ma vaatan suusatamist väga palju tõesti on ja vaatab nii lastsuusatamist kui murdmaad ja et siis ma ei olnud nagu nii palju tähelepanu pööranud isegi nendele Eesti murdmaa suusatajatele on ja siis see, et nad jäid dopingu vahele siis nagu aga kuidas siuke asi juhtub, et sa jääd nagu vahele, kas sa nagu ei mõtle selle, et sa jääd vahele või nagu kuidas sa tead, seda on väga palju nagu, see ongi nagu dopingu kütid reaalselt need on mingi suured skeemid, ülipõnev, ma väga ootan seda dokumentaali ja seal oli ka väga suur skeem on ja mis läheb siis aastaid tagasi, sa tead, kes on ju Andrus Veerpalu, seda ikka tean ja Jaak Mae. See läheb nagu kõik sellesse aega tagasi, kus nende treener siis, ma ei saa nagu väita, sest et seda ei ole tõestatud ja sellel ei ole mingisugust, ma ei tea, mul ei ole mingi back-upi taga, aga ma päris kindel, nagu nemad kasutasid ka dopingut, sellepärast neil on üks sama treener olnud. Ja... Aga kuidas, oletame, et isegi nad kasutasid, kuidas nad vahele jäänud või kas nad testivad? No nemad ei jäänud vahele, no tegelikult Andrus Veerpalu vaata jäi. Ta vist jäänud, ma olen kuulnud nagu. Ja siis, ma ei tea, kas sa mäletad seda, kuidas ta kohtus nuttis ja kuidas ta ütles seda, et ta on olnud aus mees, blablabla. Ja siis nüüd, kui tuli veel, tema poeg oli muideks see, kes nüüd jäi nagu hiljem vahele. See on funny veits. On ja, siis seda on nagu, sorry, nüüd see tähendab seda, et Andrus ei olnud ka puhas. Keegi ei saa seda tagantjärgi tõestada anyway. Jaa, ei saagi, aga juba selle peale vaadatakse vildu, et sa lased iseenda pojal teha, sest et tema oli kaasas nagu nendel võistlustel, kus pumbati. Siis ta teadis. Jaa, see põhimõtteliselt oli siuke, ma ei tea, sa võib-olla meditsiini taustaga tead, kuidas see on, aga põhimõtteliselt pumbati verd, nagu pumbati välja verd, et tehti see hapniku rikkaks ja siis pandi tagasi vaata, et siis sul, või vastupidi või? Sul võetakse hapniku vaest verd võetakse välja ja tehakse hapniku rikkaks ja paneks tagasi sisse. Siis see parandab su füüsilist sooritust. On niimoodi või? Ei, ma ei tea, aga igastahes mul on praegu siuke tunne, et see üks B-tähega superstar, kes meil seal on, tema sõbranna seal pallil. Minu arust tema promoutis ka seda just hiljuti. Ma saatsin minust meile grupi chatti selle. Kas sa mäletad, et oli samamoodi, et ta pumpab seda nii-öelda verd välja. Ja seal on sama asi, et seal ta nagu puhastab ka seda verd, põhimõtteliselt võtab need toksiinid nagu välja. Ja siis ta paneb nii-öelda toitaine rikast verd tagasi. Aga tead, siis, ma ütlen siia vahele, et ma guugeldasin seda asja lõpuks, et sellel ei ole mingit teaduslikku nagu toetust väga. Ja see on suht ohtlik ka, nagu, see ei ole nagu see on ohtlik ja eriti veel, kui sa näiteks lendad, mis nende suusatajatega oli tegelikult suur oht, et nad lendasid vaata erinevate riikide vahel, ehk siis, ja siis sa lähedki nagu sinna survestatud rõhu alla ja vaat kui sa veipid kaua ka veel sealt, siis on nagu eriti ohtlik, et sa pead võtma veel mingisuguseid tablette või aineid asju manustama, vahet ei ole, ma ei tea nagu neid detaile. Ma ei teadnud, et see võib doping olla. See ei ole nagu siuke doping, et nüüd ma ei tea, see parandab nagu massiivselt su tulemusi on ja, aga et see ikkagi annab nagu kiki ja seda ei suuda tõestada analüüside kaudu. Siis ära ole kade, et mina saan teha seda, you know? Ei, aga mis kõige kurvem kogu selle asja juures, et mul on nagu täiesti suva, kas ta tegi dopingut või mitte. Tippspordis ikka nagu osad tahavad neid nurkasi lõigata on ja tahavad teha ja sul ei ole talenti, siis sul ei ole väga varianti on ja aga kujuta ette, kui kurb, sa teed on ju dopingut, nad tegid, ma ei tea, kui palju sponsori rahad meeletud läksid sinna alla on ja et teha seda, see on kallis lõbu ikkagi, see tuli mingi Saksamaa arsti kaudu või ja sa ikka ei tule nagu medalile, saad aru või?
saad aru, ja ta isegi ei pidanud käima ühegi dopingu kontrollis, sellepärast, et ta ei olnud top 10. Tavaliselt top 10 saadetakse dopingu kontrolli, on ju. Ja sa ei jõua isegi top 10-sse. Nii et sa isegi ei saa dopingu kontrolli minna nagu. Kuidas ta siis? No seal oli suur skeem ja siis juba jälgiti neid, et nagu seal ei olnud ainult, see oli mitu nagu... et nad ei olnud ainsad, kes... Nad ei olnud ainsad, seal oli veel teise Kasahstani riigi omas ja Vatnot ja Austria ja Saksa ja... Et see oli nagu suur skeem, kõik käisid ühe sama arsti juures lihtsalt nagu järjest. Et see hästi põnev on, ma soovitan küll vaadata seda, kes kedagi vähegi huvitab nagu siuke asi. Okei, kas sa nägid seda sulgpalli, oli see sulgpalli? See, mille Malju algatus, jah. See oli ikka, ma nagu eile vist nägin seda ja eile õhtul ja siis ma olin nagu oh my god. Aga tead, mis on naljaks, sest et kui sa mõtled... Ja mu sõber vist kirjutas selle artikli ka veel. Selle sinu see. No selles mõttes ma näed respekti, et nagu tänu Maljule see üldse sai algatus on ju. Ja see oli Malju klassivend. Päriselt või? Jaa, ta ütleski, et ta oli nii keeritud sellest. Eesti ei ole nii väike. Aga nii crazy, kui sa mõtled näiteks, et kui sa oled tüdruk on ja sul on meestreener, nagu see barjäär seal on nii õhuke. Nagu, ja kui sa oled väike tüdruk, sa oled noor tüdruk on ja mingisugune oma ala proff nagu pöörab su tähelepanu, õpetab sind. Ma arvan, 9 tüdrukut 10 armuvad ära. Ja siis nad hakkavadki seda meest ka vastu tahtma, nagu mis mees ütleb ära. Mitte keegi ju. Vot tead, missugune mees ütleb ära 16-aastasele või? Hallo, tulge maa peale. Ma loodan, et kõik mehed. No tänapäeva 16 on see, mis meie 16 olime. 16 on 16. Ei, ma ei tea, ma vaatasin üks hommik vaatasin televisiooni ja siis seal rääkisid 2 16 aastat, üks poiss ja üks tüdruk rääkisid, kelle poolt nad hääletavad ja kuidas nad teevad oma valimisotsuseid. Ja ma vaatasin, täiesti lõpeb nagu nii tulid noored inimesed, räägivad siukest tarka juttu ja nägid nagu nii head välja. Ei, see oleneb 16 aastast. Minu arust praegused noored näevad ikka nooremad välja, kui nad tegelikult on. Let's be honest, me oleme seal T3-s kõik käinud. Ja minust seal ma olen võib-olla nii kriitilised mehed vaata on nii ma ei tea, lollid. Kuule, mul on olnud üks sõber, kellele tüdruk nagu valetas, et ta on tegelikult, ma ei tea, vanad. Kuule, mu sõbranna just üks päev rääkis mulle mingi täiesti perse story't sellega seoses. Ta ütles, et ta kunagi deitis mingit venda, kes oli fucking 17 ja ta ei teadnud, sest et see vend sai igale poole sisse, sest et ta oli fake talk. Ja ta ei teadnud seda. No vot näed, sest ta ikkagi ei näinud siuke välja. No jaa, aga need on need üksikud. Aga ma ei tea, kas sa mäletad siukest case'i, kus võib-olla ma nii haigest alger ka, ma lihtsalt ootsin kõik välja. Oli vaata mingisugune jalkatüdruk ja siis see välismaa treeneriga. Neil oli ka mingi suhe, see tüdruk oli mega noor, see tüdruk oli minust ka alaealine. Kas sa räägid sellest Nõmmega oli ju fucking draamast või? Jaa, vist oli, aga kas neil oli mingi välismaa treener on ju? Jaa, ja muideks ta oli ka minu treener. Oli või? No, oh my god, kes ei teanud siis ma ja Nelle mängis jalgpalli. Mängisin. Aga tegelikult see treener oli nagu mega tore. No what? Tahad öelda, et see armunud ära või? Kui ta oleks olnud sulle nagu mingi, et kuule ja Nelle, me peame sinu mingit, ma ei tea, kikki harjutama pärast tunde, siis tuled siia. Ei, kui ma nagu ise mõtlen tagasi, siis ei. Nagu praegu sa mõtled, aga võib-olla selles hetkes aga samas ma võin öelda, et nende teiste mängijate kohta, nad follosid küll mind tagasi, kes mängisid kunagi selle esindusmeeskonnas. No vot. Üks follow siiamaani. Aga noh. Aga neid case'is nii palju, näiteks, ma ei teaks tead seda kõrgusõppajat Karmen Pruusi. Tema käitus samamoodi ju selle tema ja siis tema treeneri vaheline skandaal ja treeneri võeti õigust ära ja asju, aga see tüdruk näiteks väidab, et ei ole midagi olnud. Aga kõik teised väidavad, et on. Ma arvan, et siuksed nagu case on väga palju. Kuule, Kelly Sildaru Peika on nüüd seda, ma ei tea, treener ka ju nüüd. Noh. Aga no nad on sama vanad sellest, see on nagu normaalne. Aga ma ei teagi, kas Kelly Sildaru Peika oli nagu ma ei tea, kas ta oli enne treener ja siis Peika või oli enne Peika ja siis treener. See on hea küsimus, ma ei teagi. Mind väga huvitav avastades, kuidas pidi see oli. No anyways, lihtsalt nagu siuksed asjad on nii kiired juhtuma, kui ma ise mõtlen näiteks, et kas sinul ei olnud siukest? Ei, kui ma praegu mõtlen, et mul ühe hetkel oli, kui ma Soomes koolis olin, siis mul oli meestreener. No, ta oli nagu ka noor treener selles mõttes, et ta oli, ma arvan, mingi 30 äkki või. Ja mõttes saad ise teismeline tüdruk nagu ilmselgelt sa crashid teda just, et ta õpetab, ta on mingi mega hea, ta on mingi oma ala, mingi parim. Nii, Peppi tunnistab, et ta crashis oma treenerit. Jaa, nagu ilmselgelt, ma ei tea, no okei, võib-olla lihtsalt kuidagi see, et kui keegi õpetab sind, keegi sinust targem, siis ikka nagu naised vaatavad ju, et oh vau.
sul mingisugused jaa, aga mehed, palun Retseptorid tulge hakkavad veits maa peale ja nagu mõelge nagu reaalselt, nagu saad aru, kurat, ma ei vaata ju 16 aastat kutti, nagu sorry, aga see on ikka väga, see on oh my god, siis kui me olime seal, kui me sõbrannadega käisime Saint-Tropez reisil, siis seal oli niimoodi, et minuga tuli rääkima mingi noorkutt. Ei, ma vist rääkisin sulle. Vaata see, kes Londonist oli pärit nagu 60. Siis ta ise valetas, nagu ta ütles, et ma mingi 45 on ja siis me kõik... Sa mingi vaatad otsa mingi jaa. No sõbrannadega, no siis ma mingi ha-ha-ha on ja nagu naersin ja siis sõbrannadega pärast arvatasime, et raudselt nagu 100% mingi üle 60. Kindlalt. Ja siis midagi rääkisime, see on nagu arusaada, vaata, kuidas ta mingi teeb komplimente ja nagu ilmselgelt ostab ainult ühel põhjusel jooke ja siis meil oli selles mõttes nagu suva, et me tahtsime lihtsalt nagu fannida on ja pluss seal on nii kallis ka. Pehol käia ja siis oli nagu tore on ja kui keegi saadab teile šampuseid laudaga. Ja siis me nagu põgusalt rääkisime ja siis ma veel meelega küsisin, nagu, et kas sul lapsi on, sest ma eeldasin, et kui sa oled 60-ne ja sul on lapsed, nad peavad olema minu vanused. Ja siis oligi, sest oli mingid, jaa, mul 2 last on ja siis ma nii tore, et noh, et kui vanad nad on. ja siis ta ise hakkas kuidagi keerutama, nagu ei öelnud laste vanused ja siis ma mõtlesin, et fuck, nagu ma tean, et nad on minu vanused. Alati on. 100% nagu nad peavad olema 20-ndates, võib-olla natuke noorem, võib-olla natuke vanemad, aga nagu samas sauku ikka. Et kui sa nagu ise oled lapse vanem, üks või tütar, üks või poeg, ja sul on endal tütar, nagu kas sa kujutaksid ette, sinu tütar on kuskil ja siis nagu mingisugune 60 aastane lööb talle ligi? Tead, mis ma tahan puudutada veel ühte teemat. Sellega seoses. Meil on üks tüdruk siin Eestis ka, kellel on nagu vanem mees, ma ei tea, sa oled raudselt näinud. Ja postib teda, päris niimoodi avalikult. Ma tahaks öelda, et see mees on ka mingi 70 nagu. Ja ma arvan, et oma vanemad on tegelikult suht samas vanuses. Ja siis ma nagu mõtlesin üks päev, et huvitav, kuidas see tutvumine käis. Et nagu... Võib-olla nad tundsid üksteist, võib-olla läbi isa. See on vist mingi välismaalane mees. Okay. Ja, veits, ma ei hakka midagi siin ütlema, ma arvan, et see oli ka... Ma arvan, et ka reisilt kuskil leidis. Nagu. Oot, ütle mulle, ma pibi välja. See... Ja, õige, okei. Ja. Nagu... Aga tead, mis ma pean ütlema, neil on nagu seal seltskonnas kõigil on. On või? Jaa, et ta ei ole nagu ainukene, aga kõikidel sõbrannadel on täpselt sama muster nagu palju-palju vanemad mehed. On. Nagu kõvasti vanemad mehed. Ja siis ise vaatad nagu, et vau, et nii ilusad noored naised on ja meest vanemad, aga ikkagi noored. Ja siis on nagu siukestega koos, mõtled, et huvitav, mis tulevikus nagu endale ootad, et nagu lapsi tegema ei hakka selle inimesega ju. Ja siis kas sa lihtsalt lased nagu nii kaua lulli, kuni miks ei hakka? Mees ära sureb. Miks ei hakka nendega lapsi tegema? Tea, ma ise mõtleks, kui ma oleksin mees, kui ma oleksin mees ja ma oleks mingi noor naine, ma ei teeks tega lapsi. Sest nagu, ma olen juba enda elu ära elanud, nagu nende kõikidel meestel on lapsed olemas. Kindlasti. Ja suureks kasvanud. Nagu kas ma tahan seda baby-rallit uuesti teha või? Ei taha. Ma tahan seda ilust naist ainult endale. Ja, võib-olla tõesti. Tead, me üldse nagu, me just Pepiga tegelikult teile rääkisime ka sellel teemal, et nagu, et kuidas tegelikult on nagu kõikidel nagu tüdrukutel võimalus nagu võtta enda see sugar daddy ja siis nagu reisida mööda maailma. Siis me mõtlesime just, et kas me tahame, et kõik need hetked oleks mingi vana mehega. Ja mõtles, sa oled mingi... No ma ei tea, kas te peole üldse lähete, prolle ei lähe. Tead, aga samas see oleneb, ma arvan, inimesest. No okei, oleneb ja sellest ka. See oleneb 70-aastane ja 70-aastane või... Väga erinevad olla. On väga erinevad. Okei, tõsi, aga samas jällegi, kui sa mõtled, et ilmselt, et hängitis rohkem nagu tema sõpradega on ju, kui üldse on sõpru on ja siis sul on kõik aga äkki nagu neil on ka kõigil noored naised, siis on eriti fun. Aga ma räägin nagu tähtsa case praegu ka, vaat see, nagu need inimesed, kes minust rääkisime. No tegelikult võib-olla siis on isegi see on see only way. Samas nagu ma mõtlen seda, et ma lähen peole ma ei taha mingi vana päis. Ma ei tea, ma ei suudaks. Ma tahaks ikka, et nagu inimesed arvavad, et mul on nagu ilus kott. You know? Sest nagu see nagu veits nagu reflektib ka sind ja sinu maitset, I guess. Aga samas, kui sa nagu teistel sõbrannadel on ka sama maitse, siis te võib-olla arvategi kõik, et vau, nad on kõik nii hotid. Nagu, ei ma saan... Aga ma ei tea, kas sa saad öelda 70+ inimesele hot. Võib-olla see ei ole... Väärikas!
tõesti ei tea nagu. ma ei tea, kas sa Oh my god. Ei, nii pekkis nagu. ei, aga nagu selles mõttes, et võib-olla mingi, nagu praegu sa mõtled, et ma ei tea, ma tahaks endale, et mul oleks musklis nägus, ma ei tea, käiks hästi riides, ilusate juustega mingi mees, on ju, aga võib-olla kui sa oled nagu juba, ma ei tea, 30, siis sa võib-olla mõtled pigem rohkem selle peale, et kellega on tore vestelda, kes jagab minu maailmavaateid, ja, aga ma ei tea, kes ma ei tea, huvitub samadest asjadest nagu mina, ma ei tea, nagu sul lihtsalt muutuvad nagu need asjad ajas. Ma saan sellest aru kõigest, aga miks sa arvad, et see noor, see ilusti riides käib musklis inimene või ka nagu neid samu asju teha, mis sulle meeldivad ja sinuga nendest samadest asjadest rääkida? Ma ei tea, või lihtsalt vaata, mehed on jah, ma saan aru. Naised on nagu rohkem arenenud kui mehed, siis naised otsivadki endast vanemaid. Jaa, aga kas me peame nüüd nii vanaks minema? Ma ei tea, võib-olla siis see on lihtsalt märk, et sina oled väga nagu intelligentne, kui sa otsid nagu nii vana. Või siis sul on lihtsalt dad issues. Ja või siis sul on lihtsalt dad issues. Aga ma arvan, et selles mõttes, ma olen mõelnud seda, et kus kohast võib tulla. Ja ma kuulasin see podcasti, mis rääkis nagu mingi sa kuulasid teist podcasti? Ja kuidas ma viimasel väga palju kuulan, ma ei tea. Võib-olla mul ei meeldi vaiksus olla. Aga siis seal rääkis, et see nagu daddy issues on põhimõtteliselt kõikidel naistel. Ma ei usu, et kõikidel. Aga ta tõi seal ülihästi välja kõik nagu mingisugused no näiteks. Või tähendab mitte kõik nagu kõik variandid, aga ta ütles, et enam levinud nagu variandid, et üks on see, et kõige populaarsem, kui sul ei ole isa, on ja et siis hakkad otsima isa figuuri. Kui sul on isa, siis sa hakkad otsima ikka endale isa figuuri. Vahet ei ole, kas sul on nagu hea või halb, et kui sul nagu, kui sul on nagu halb, et siis see läheb põhimõtteliselt samasse sinna kategooriasse, nagu sul ei oleks isa, et siis sa otsid nagu uut isa. Ja kui sul on hea isa, siis sa lihtsalt otsid samasugust nagu meest endale, et oma isa asendada. Meestel on emadega samamoodi. Okay. Ehk siis me kogu aeg otsime enda kõrvale kedagi. Okay, I kind of get it. Sest mõttes me ju tahame, et keegi hoolitseks meie eest. See ongi nagu kogu ju point. Ja nojah, I get it, I guess. Eks ma tahaks ka nagu, et keegi oleks nagu, jaa, ma teen sulle kõike ja mustan sulle need asjad, mis sa tahad. Nagu, that's the point, I guess. Ma ei taha endal ise enda raha eest asju osta, nagu sorry, see ei ole üldse tore, nagu. Nagu enamus asi, või tähendab mitte enamus asi, aga enamjaolt on see turvatunne, nagu mida sa otsid. Et su peab kuskil, et nagu keegi peab olema su kodu. Ja kui su siis kui sa sünnid, kasvad suureks on, siis on su vanemad on sinu kodu. Vahet ei ole, kus nagu see, mis väline ruum on, tegelikult see ei mängi rolli, on ju, kus kohas sa elad, kodu võib olla igal pool. Aga need inimesed on su kodu. Ja siis, kui sa saad ühel hetkel nii suureks ja sa pead kodust justkui nagu välja kolima ja sa pead oma vanematest lahti ütlema, siis on see, et sa hakkad endale uut kodu otsima. Ja siis mehed otsivadki siis nagu uut ema endale, ehk siis naist, ja siis naised otsivad endale uut isa, ehk siis meest. Tead, muideks, kui ma 7 taksoga siia, ma just mõtlesin muideks sellele, mis kõige imelikum, siis ma hakkasin just mõtlema, et nagu kui ma eelmises suhtes olin, siis ma olin nagu, Jesus, nagu Christ, et nagu see nagu muster oleks nagu liiga halb olnud, nagu ma kujutan ette, et ma oleks elanud nagu nii perses elu ja ma oleks nii depressed olnud ja nagu kogu, ma nagu just mõtlesin selle, et issand, kui hirmus mu elu oleks nagu praegu, et kui see kõik oleks jäänud nii, nagu see oli, nagu thank God, et ma sellest fucking asjast välja sain ja nagu nüüd on nagu kõik normaalne elus. Aga nagu tegelikult see on hirmus, aga kahinda, eks nagu su peremuster nagu mõjutab vist nagu tulevusi nagu valikuid ka, kelle poole sa nagu rohkem tõmbud. Nagu mingid mustrid on ju sulle tuttavad juba ja saad nagu mingi... Jaa, absoluutselt, ja siis ongi see mingi äratundmisrõõm või see, et sa mõistad mind, on ju, mina mõistan sind, et kui meil on näiteks, ma ei tea, pereformaadis on ühesugune arusaam, siis see, et me saame, et me mõistame ja tahame seda sama joont nagu ajada edasi, see teeb nii palju lihtsamaks selle kooselu või paari suhte. Tead, mis üks päev oma sõbranaga rääkisin siin, et kui nagu mees ütleb, et ta ei taha lapsi, kas sa jääksid selle mehega kokku või? Kui te olete olnud juba nagu mitu aastat koos ja lõpuks tuleb ta nagu see jutt, et
sina nagu tahad ja mees nagu ei taha, nagu mis siis saaks, mis sa teeks? Sa läheks nagu päevapealt, võtaks tšaupaka, ma võtan oma asjad. Oota, kas mina tahaks lapsi või? Et kas meil on nagu arvamus erinevad? Okei, mina tahan ja tema ei taha. Siis kindlalt läheks lahku. Kas sa nagu päevapealt võtaks oma asjad, kuigi nagu ta nagu tõesti armastasite üksteist ja kõik on nagu nii parimas korras, kui saab olla. Aga lihtsalt sa last... Kui mina väga tahan last ja tema ei taha, siis lõppude lõpuks on küsimus selles, et kas ma suudan olla sama, et kas suudab mulle pakkuda nagu kõike, kui ma loobun sellest lapsest, et kas ma suudan olla sama õnnelik, kui ma oleks olnud selle Kas sa oled ju praegu õnnelik? Miks sa arvad, et sa muutud? Kui mul on nii raske panna ennast sellesse positsiooni, seepärast, et mina ei ole nagu mul ei ole endal seda soovi. Last saada või? Jaa. Sa ei taha mitte kunagi või see on nagu lihtsalt praegu? Ma ei taha, kuidas ma ütlen, tähendab, mul ei ole kunagi olnud seda soovi, et ma tahaks emaks saada. Ausalt, ega mul ka ei ole. Nagu ma ei ole nagu, võib-olla kui mul väga igav hakkab. Jah, nagu ma ei taha öelda, et ma mitte kunagi ei taha, lihtsalt see, et mul ei ole nagu, ma ei tea, vana ma olen on ju 24, mul ei ole siiani kunagi olnud nagu seda soovi, et ma tahaksin. Mul ka mitte. Aga ma olen mõelnud selle peale, et kui on nagu mees, kellega sa oled õnnelik, kes pakub sulle kõike ja tema näiteks tahaks last, siis kas sa oled nõus tegema, sest nagu nii naistel on see nii palju suurem vaev kui meestele. Tead, siis ma ei oleks nõus tegema, ma nagu Kalja maksa surrogaat tema eest ja tee endal see laps nagu. Miks mina pean siin olema? Oota veel mingi 5 aastat, siis saab mingi AI robot teha sulle selle beebi. Ei, konkreetselt ma arvan, et eks no kuule, keegi juba tegi ju selle mingi kapselbeebi. Jaa, täpselt. No neid kapslis on nagu nii neid tehtud, aga nagu lihtsalt mingi, et sa saad nagu igastahes midagi tehti. Aga ma mõtlen, et tulevikus ma arvan, see on kindlasti veel lihtsam, et sa ei pea nagu kasutama selle jaoks nagu teist inimest. Kuigi ma olen alati selle poolt olnud, et kui keegi teine tahab seda nii väga teha siis, ja saab raha sellest, siis nagu let's go. Ma võib-olla isegi, no ma tean, et Eestis on see keelatud muidugi, see on mingi inimkaubandus või mida iganes, aga nagu minu arust see on nagu väga hea variant, kui ma ei taha nagu raha teha. Ei, ma lihtsalt mõtlen nagu seda, et kui mul ei ole aega selle jaoks, et see 9 kuud mingi fucking oksendada ja kuigi, olla, tead, nagu... kõik nagu emad, kellega ma olen rääkinud, siis nad ütlevad, tead, et see nagu rase olemine ja see sünnitus on nagu nii väike osa sellest, mida sa pead terve ülejäänud elu tegema, et kas sa kujutad ette, et nagu me räägime 9 kuud versus infinity, nagu versus kuni sinu surmani. I know. Ja ma mõtlen, miks inimesed teevad seda siis, kui nad olid reas 18. Kalja, sa elasid 18 aastat enda elu ja nüüd ülejäänud oma elu, sa elad kellegi teise elu. Kas nagu praegu või kunagi varem? No, mis mõttes praegu või kunagi varem? No, et kunagi varem, lihtsalt nagu keskmine eluiga oli kunagi varem, oli madalam kui praegu. No jaa. Siis sa pididki varem asju tegema. Ma ei tea, mees. Ei, see on ikka perses. Ma ei suuda, ma ei tea, kas ma oleks nõus andma oma elu kellelegi teisele juba. See on ju tegelikult, sa kind annad enda elu ära. Nagu sa ei ole enam mitte kunagi üksinda. No okei, sorry, ma ei saa öelda nagu, et sa ei ole mitte kunagi üksinda. Ühel hetkel nii see laps saab iseseisvaks, on ju, ja ma ei tea. Kas ta ikka saab? No selles mõttes, et... Ma praegu ennast vaadates, ma ei tea, kui iseseisev ma olen. Selles mõttes, et ta saab iseseisvaks, et ma ei tea, ma ei pea tal valvama 24/7, et ta saab ise endale söögi tegemise hakkama, ta saab koolis käia ise, on ju, okei, ma vastutan tema eest ikka, aga selles mõttes ma ei pea ta kätt hoidma, on ju. Jaa, aga see on mingi pidev muretsemine. No, aga see on juba sinu valik. Bro, sa võid olla ema ja sa... Lisastress mul juba nii kiuksed ei ole, nagu mis ma siis veel on, nagu mitte midagi kiile. Mis juures väga paljudel raseduse ajal kukuvad. Ma tean. Ära räägi raas. Aga samas osas neil tuleb juurde. Ja siis pärast kukuvad ära. Ikkagi kukuvad. See ei ole jääv. Ei, no siis minul ei ole mitte mingisugust varianti, et ma mingit lapsi saama hakkan. Aga õnneks, Ines sai 44-aastaselt teise lapseni, et I guess kunagi ei ole liiga hiljem ja ma tean, et osad isegi 50-selt on saanud. Lihtsalt tänapäeval nagu see keskmine iga on nagu venib. Tead, ma kuulsin podcasti ja siis seal küsis üli hästi, et kas tahaksid elu lõpuni, nagu kas tahaksid elada igavesti või? Do you wanna live forever? Ma tahaks niimoodi elada, kui ma terve elu noor. Niimoodi ma võiks igavesti elada, aga kui ma ei taha terve elu vanana elada. Nagu ma ei taha olla terve elu, nagu, et 100, 101. Nagu ma ei tahaks niimoodi, et ma jään aina vanemaks.
jah, ma võiks nagu 25-aastasena elada tõesti. aga oletame näiteks, et sa, ma ei tea, et sa oled praegu selline, nagu sa oled, on ju, aga su vanus on tegelikult hoopis mingi, ma ei tea, 45. Lihtsalt, kas sa saad aru, et see, kuidas me määrame seda aastat, on meie enda pandud, on ju, et okei, et nagu 12 kuud on ju, siis veel 30 päeva kuus. Tead kunagi vist kalender oli täiesti teistsugune. Nii. Tegelikult keegi just TikTokis rääkis, et meie aja arvamine on tegelikult ülilappes ja mingid osad on täiesti nagu valesti. Et võib-olla tegelikult oleks mingi täiesti teine aasta. Ja tegelikult me nihkume ka kogu aeg. Ma ei tea, kas sa tead näiteks Maiade kalendrist midagi? Ja tean ikka. Kunagi ju arvati, et maailma lõpp tuleb, siis keegi ei leidnud muud kalendrit. No et nagu, et see, kuidas see on nagu meie poolt määratud see aastane formaat, on ju, et mitte keegi ei ütle, et see nagu tõsi on. Me võime, ma ei tea, muuta ära, me võime öelda, et sa oled 2,5 aastane siis, mitte 25. Tegelikult, ma arvan, et see on Eestis on vaata lihtne, et sul on aastaajad, et sa kinda saad aru vaata, mis toimub. Aga ma ei tea, kas ühes aastas oleks nagu siis nagu 2 korda aastaaegu või? Ja ma mõtlen, et lihtsalt vanuse kirjeldamine nagu võib olla teistmoodi. Me vaata näiteks beebidele öeldakse kuude kaupa mingi, ma ei tea, et ta on 10 kuud vana. Appi sa mind sitakski ette, kui sa ütled, et su beebi on 36 kuud. Nagu, nii, palun väga. Et siis nagu see ka, kui me kohe tõlgendame selle aastateks ümber, on ja, et siis see on hoopis nagu midagi muud. Sa tahad öelda, et ma olen tegelikult 18, ma saan aru. Ei, no lihtsalt selles mõttes, et sa võid nagu enda jaoks mõelda mingi täiesti X numbri välja, on ja. Asi oli selles, et kas sa tahad elada igavesti, sest et nagu ühel hetkel võib-olla see on võimalik. Ja siis me saame elada nagu palju-palju kauemalt, mis tähendab seda, nagu mis inimesi, kuidas ma ütlen, mis inimesi nagu trigerdab asju tegema, on see, et me kõigil on täpselt sama kaua aega, on ja kõigil on aega vähe. No seda jaa. Ja siis sa kardad, et sul saab ühel hetkel aeg otsa ja sul jäävad asjad tegemata, mida sa oleksid tahtnud teha. Aga nüüd, kui sa teaksid näiteks, et ma saan, et mul on mingi, ma ei tea, 100 aastat, on ja, et sa saad selle ajaga teha kõiki asju, mis sa planeerid, võib-olla isegi veel kauem, on ja oleneb sellest, kui kaua sa tahad elada. Ja siis sa jõuad kõik ära teha. Siis mis hetkel sa hakkaksid lapsi tegema. Ja kas üldse siis meil oleks nagu see, kuidas nagu, et kas me siis aga siis saaks rahvastikku rohkem produusiksime ennast rohkem. Kui nagu kõik aga see on küsimus, kas meid oleks rohkem, sest et me ei tea. Sest et me ei tea, jah. Okay. Aga ma mõtlen seda, et kui see ikkagi kaasneb sellega, et me jääme vanemaks, ma ei tea, vaatas nii, see oleneb, ma ei tea, ka mina, millega ma nagu 20 aasta pärast olen, vaata on nii, ma just sellest rääkisin ka üks päev siin, et on nii nagu kas või menopaus vaata, et mul on siuke tunne, et see oleneb ka sellest, milline inimene ise on. Et nagu vaata öeldakse, et osad hakkab juba 40, et you never know, või 45, vaata, et see hakkab mega vara ja mõni on alles, ma ei tea 55 on ju. Et mul on tunne, et ka see sõltub sellest, et milline inimene sa ise oled, kas sa oled ise siuke nooruslik, sa käid hästi palju väljas, sa suhtled, sa oled nagu tõesti käid trennis või siis sa oled selline, kes nagu istubki kodus, on täielik nagu vana inimene. Täpselt nagu vana inimene, et sa ei suhtle, sul on lihtsalt ma kasvatasin lapsed suureks, ja nagu sa elad selle nimel, et sul mees tuleb õhtul koju, et sul peab olema söök laual ja kodu korras vaata. Ja ma arvan, et see mõjutab ka seda. Võib-olla kui mina oleksin kunagi selline, ma ei tea, 50-aastane, et ma olen nagu ikka mõistused samasugune, nagu ma praegu olen, et mulle meeldib väga palju väljas käia, suhelda, trenni teha, mida iganes vaata, et ma hoolitsen ikkagi enda eest. Siis võib-olla see menopaus tuleks ka hiljem. Ja võib-olla siis mul oleks ikkagi võimalus veel lapsi teha, võib-olla siis ma teeks 50, aga kuna ma praegu seda ei tea, siis kurat, ma ei tea üldse, kas ma üldse lapsi saan üldse. Sest lapsi on nii palju siin maailmas tegelikult, kellel ei ole nagu vanemaid. Ja kes nagu tegelikult ootavad neid vanemaid, siis ma ei tea, kas oleks õige nagu lapsi juurde teha. No selles mõttes, et ma usun, et et nagu loodus teeb oma tööd, kui meid tõesti tuleb ülerahvastatus, siis lihtsalt tuleb, ma ei tea, järjekord, see ei pea olema nüüd mingi pandeemia on ja mingisugune meteoriit kogu jälle. Aga kas selle piibel ütleb, et tuleb vaata veeuputus, suur veeuputus tuleb lihtsalt ja siis prolli tulebki, sest et ma arvan, et see Arktika või mis iganes või Antarktika sulab ära. Selles mõttes, et
kui meil on ressursipuudus ja küll leitakse mingi lahendus, on ju, et me ei saa igavesti seda edasi nagu lasta. Aga lihtsalt see vanuse asi nagu noh, ma tahtsin sulle veel öelda seda, et 50 on nagu mingid ägedad, on ju, ja siis on nagu teisi, kes on, ma ei tea, võib-olla kuivikud või no mitte kuivikud, aga nagu elavad täiesti erinevat elu. Ega samas meie vanused elavad ka täiesti erinevat elu. Muidugi. Ja see, mis on su bioloogiline vanus versus see, kuidas sa nagu käitud, on täiesti erinev. Aga jällegi, kui me vaatame näiteks, et ma ei tea, me ei ütle ka seda, et midagi on nendel inimestel viga, kes elavad nagu teistmoodi. Absoluutselt mitte, aga lihtsalt see, et see vanuse nagu tõlgendamine on nii subjektiivne tegelikult. No muidugi. Et ma ei tea, 14-aastane, nagu me ütleme, et nad on täiesti tatid ja tead, nad võib-olla nagu ei ole, ja võib-olla teavad väga hästi, mida nad tahavad elult, mida nad teha tahavad. Ja siis jah, et kui sa oledki nagu mingi, ma ei tea, 60-aastane ja sa tahad olla endiselt ma ei tea, 30 on ju, et siis teedki nagu mingid asju. Ja siis võdati sa noore naise endale ja mis siis on? Ja siis sinu elustiil ongi võib-olla siuke, et siis sa alles, ma ei tea, 90-selt teed neid lapsi. Et ma nagu räägin, et see, kuidas me defineerime vanust, on nii subjektiivne asi. Lihtsalt kui me venitame, kui inimeste keskmine eluiga näiteks 2-kordistub, siis meil on täiesti teistsugune maailm. Muidugi. Siis on kõik asjad on edasi lükkunud ja ma ei tea. Aga jah, igastahes siin me saame juba rääkida valimistest. Nii, et kui te tahate, et siin Eesti riigis midagi muutub ja elu oleks parem kõigile, siis ja 16 aastast saavad ka ju valida siin praegu. Kusjuures, noh siis, kui meil läheb see episood läbi üles, siis meil on valimised läbi juba, on ju, aga mida tõesti tead, ma ei tea, kuidagi mind hämmastab, okei, ma saan aru, et sa tõesti, sa ei pea olema kõikide maailma hästi kursis, on ju. Aga mis otseselt puudutab sinu elu, ma ütleks, nagu kohalikud omavalimised on isegi nagu tähtsamad kui Riigikogu omad, sellepärast, et Riigikokku nagu sa ei saa valida, kes sinna konkreetselt läheb, on ju, vaid sealt lähevad parteide kaupa. Aga kohalikes omavalimistel sa saad nagu toetada ühte konkreetset inimest. Ja tema või saada siis sinna volikokku, on ju. Et see mõjutab sind kõige tugevamalt ja kui inimesed ütlevad, et nad ei viitsi, ma ei tea, ennast kurssi viia, nad ei viitsi hääletada, valida ja neid üldse ei huvita, on ju. Fuck, nagu ma pole kohanud mitte kedagi, kes ütleks, et kes ei vinguks nagu mingite asjad üle. Tead, mis on naljakas, mis ma üks päev just mõtlesin, et see bussiliini teema on nagu räige, et nagu, et nii sitt. Ma ei tea, ma küll ei vingu nagu selle üle. Tead, ma imestasin ka, et öeldi seda bussiliini, okei, ma ei liigu väga palju bussidega, ma pigem nagu trammi inimene. Jaa, aga ma nagu, ma saan ka enda aru, et vahest on tõesti, et nagu sa tahad minna Lasnamäele, no see on tõesti haige trippimine, aga mul läheb sinna nagu otsebuss. Nagu ma võib-olla elan nagu sellise koha peal, et mul on nagu neid liine, millega ma saan liikuda nagu nii palju. Mul on trolli nagu võimalus, mul on nagu bussi võimalus. Ma ei tea, nagu, kui mul on tõesti vaja minna kuhugi kohta, kuhu ei saa nagu väga hästi ühistranspordiga, ma lähen taksoga või võtan Bolt Drive'i ja sõidan nagu. Aga ei kerid, kui sul ei ole hästi võimalust võtta taksot ega Bolt Drive'i, siis jah, see on annoying. Aga sorry, aga sa peadki minema võib-olla teise linna otsa, mis sa ei saa teha iga inimese jaoks ju fucking bussi, mingit liini. Muidugi. Nagu iga ühe kodu, et ei saa panna bussipeatust. Aga mind hämmastas küll see, ma ei teadnud, et see probleem on. Ma ka ei teadnud. Nagu, kuna ma ei liigu ühistranspordiga nagu nii palju on ja siis ma ei oska kuidagi samastuda ja ma ei heida ette, kui kellelgi ongi teistsugune arvamus selles osas. Aga mis mind räigelt häirib ja kui ma hakkasin nagu vaatama üldse, kelle poolt ma hääletan on ja no esiteks, ilmselt sa nagu tead juba ette ära, mis su poliitiline maailmavaade on ja mis su seisukoht on, et selles mõttes, et sa juba siis välistad mingid erakonnad, eks, ja siis jäädki nagu, ma ei tea, üldjuhul, ma ei tea, 2 erakonna vahel valima, on ja. Aga lihtsalt, kui ma lasin silmadega üle, et mis valikud üldse on, saad aru, üks erakond lihtsalt reklaamis, nagu kõige suurem reklaam üldse oli see, et nad vähendavad neid makse ja muudavad mis iganes
maksupoliitikad, mis umbes oma linna osas või? Mis Reformierakond teinud. Ja ma mõtlesin, et saad aru, kes on nagu väheteadlik valija, nad ei tea, et need maksud ei ole kuidagi seotud nende maksudega, nagu mis kehtestati see aasta. Ja minu arust see on nii alatu lükke, nagu sa põhimõtteliselt valetad ja petad enda valijaid. Sa kasutad ära lihtsalt seda, et keegi näiteks ei viitsi kurssi viia ennast aga lollidelt tulebki raha ära võtta. Aga see on minu arust nii kurb ja siis sa veel üritad olla mingi kuradi rahvasaad, nagu sa üritad olla enda siis linna või valla, mis iganes, kus sa kandideerid nagu selle esindaja. Ja aga sa ei ole saanud aru, et kogu see nagu valimiste asi ongi nagu valede peale üles ehitatud. Tegelikult see fucking lihtsalt käppimine. Lihtsalt see ajas mind nii närvi, nagu ma elu sees ei valiks seda erakonda, sellepärast, et ta nagu juba su lööklause on, ma ei tea, sa nagu manipuleerid enda valijatega ja ma ei tea, mis kuradi propaganda see on. Ja ma ei tea, ma nagu also, kes fuck mõtles, et ma peame mingi kuradi äppi enda arvutisse tõmbama, et ma saaks fucking valida. See ei olnud isegi äppi, see oli lihtsalt nagu mingi link tuli jaa, aga nagu, kas sa tõesti ei leidnud mitte mingisugust teist varianti? Aga ma tõesti, ma ka imestanud, varem pole olnud seda. Ei, ja ma nagu, miks see vajalik oli nagu, reaalselt sama hästi saaks mingi viirus olla, kus ma tean nagu. Jah. Et ta ei varasta mul kõik asju. Mind kahemastasse ma olen nõus. See on nagu veits ajas närvi mind ja et ma ei saa telefonist seda teha, ehk siis te võtate veel nagu rohkematelt inimestelt selle nagu valiku võib-olla hääletades. No, tänapäeval ma ei usu, et väga paljudel enam on isegi läpakaid või mingisuguseid ma ei tea, lauaarvuteid, see enamad on ju iPadides, mingid telefonid, telefonid ja iPadid suudavad juba nii palju teha, et mõni inimene ei vajagi endale läpakat või mingit arvutit koju. Ja siis te võtate juba selle õigus ära, et nagu tõesti, või selle mugavuse nii-öelda, et sa saad enda kodus seda teha. Sest ma ütlen ausalt, kui meil ei oleks teie e-valimiste võimalust, ma tõesti vist ei hääletaks. Sest see on nagu mõte, et ma pean nagu sinna kohale minema. Noh, ma ei tea, ma ei viitsiks. Sama siis, kui Riigikogu valimised olid, siis ma läksin koha peale. Ma ei tea, see oli kuidagi nagu äge, ma ei tea. Ma tegin ka ikka e-hääletusena. Ma ei tea, see kuidagi see sedeli tegemine, see pull kogemus. Väike oli, siis ma vanaemaga käisin enda koolis hääletamas, seda ma mäletan küll. Seda ma mäletan nagu üli hästi, seal on siuke väike kast ja siis siis lähed sinna ja ma olen. Sest näiteks, kui ma käin Soome eest hääletamas, siis seal on ka kogu aeg pead minema nagu siis sinna saatkonda kohale paberi peal sedelite asjadega. Ja siis oligi kohe meie Riigikogu valimised ka ja siis ma mõtlesin, et davai, et lähen. Sest sinnani ma pole varem käinud, olin alati nende e-hääletusega. Jaa, aga ma ei tea. No see Riigikogu värka, millal suvest üldse tuleb, ma ei tea. Ma ei mäleta isegi. Ma isegi tean, nüüd 2 aastat on vist ja siis on Riigikogu oma. Ehk siis meil on ikka perses kõik. Midagi ei muutu. Ma ei tea, ausalt öeldes, mis nende valimiste asjadega saab, sest et nagu ma valisin, alati on nagu targem valida nagu nooremaid inimesi vist. Et nagu, kurat, ma ei tea, mida ma valin sellest nagu mingist 70-aastasest mingisest mehest, mida ta hakkab muutma seal? Nagu veits, ma soovitan ka see, et nüüd on ju valimised läbi, kui see episood välja tuleb, aga alati võtke nooremaid inimesi. Sest enamasti, teil on ikkagi, ma ei tea, sama mõtteviis või ma ei tea, kui sama mõtteviis sul saab olla selle mingi 60 või 70 aastase inimest. Arvatavasti te näete nagu erinevaid asju, mis vajavad muutmist. Kui see, kui noor inimene vaatab, et mis ma siin linnapildis või enda nagu linnaosast muuta tahan. Või kas või see bussiliinide asja on ju. Võib-olla see, nagu selles mõttes võib-olla need vanemad inimesed näevadki, et nagu nad liiguvad ju rohkem nagu busside asjadega, et see on nende jaoks nagu olulisem. Kui ma ei tea, mina kui 25-aastane, kas minu jaoks on enam oluline? Võib-olla mitte. Aastades, aga ma ei saanudki aru, mis siin muutuma hakkab. Ega seda enne ei tea, kui Aga ma miskipärast jälle arvan, et mitte midagi muutu. nagu ma ei tea, ma isegi ei tea, mis ma nagu tahaks, et muutuks, mis sa tahad, et muutuks. Võib-olla Tallinnaga on nagu nii keeruline kavatsest, et siin on nagu erinevad linnaosad. Ja selles suhtes küll. Et kui ma näiteks võrdlen, et näiteks ma olen nagu nii Rakveres hääletanud kui ka Tartus ma vist ei ole. Ühesõnaga, et et kui ma mõtlen nagu teiste linnadega Eestis, ülejäänud kohtadega Eestis üldse, välja arvatud Tallinn on, siis see käib hoopis teistmoodi, et sul ongi nagu ühes linnas ainult üks inimene või? No selles mõttes, vaata, meil on nagu linna osadega ära jagatud, on ju, aga näiteks Tartus ei ole linna osadega ära, lihtsalt on Tartu linn, on ju, kõik. Nagu üks, aga seal on ikkagi Joanne linna need eraldi.
või aga seal ei ole niimoodi ära jagatud. Ma ei tea, kas siis Pärnus on ainult üks või? No sest vaata, kui sa mõtled nagu neid ja Pärnus peaks ka ainult üks olema, sellepärast, kui sa mõtled nende valimisreklaamide peale, siis on ju mingi Tartu, Pärnu. et mingi kesklinn on ja Lasnamäe, ma ei tea, Nõmme linnaosa. Et siin on ma ei olegi selle kunagi niimoodi mõelnud, et meil Tallinnas on nagu täiesti erinev, sest et sina, ma eeldan, sa said valida siis Mustamäel või? Ma olen Haabersti valin. No võt, et ja ma valisin üldse Lasnamäe. Oi, ma ei tea, mis sa valida seal sai nagu, see tundub väga keeruline. No võt, et see on hästi erinev, aga me loodame, et kõik meie vaatajad käisid valimas. Jaa. Issand, me unustasime kõige tähtsama rääkima, me oleme vist tund aega juba jäppinud põhimõttel. Ja me pidime rääkima, me jätsime jälle seda episoodi lõppu, ma ei tea, Peppi, kas sa kropid selle kuhugi sinna algusesse või mis saab. Igastahes, kui keegi ei tea, siis meil tuleb pidu, ehk siis lõpupidu. Ma ei tea. Lõpupidu tuleb. Me teeme seda jälle koos Glammariga koos. Me ka eelmine episood mainisime, aga see jälle ei lõppu ja nüüd meil jälle ei saa lõppu. Okei, ma siis lõikan selle kuidagi ettepoole. Igastahes meil on tulemas siis Messi X Glammar lõpupidu. See on siis 22. november, see on laupäevane päev ja toimub see ikkagi Fonotegis nagu ikka. Ja ma loodan, et te kõik tulete, sest et ma arvan, et see tuleb mega fun. Mina ja Peppi oleme ka DJ puldis seekord. Ma pean oma, ma ei tea, mingid CD-plaadid kuskilt välja otsima. Sa pead vaatama oma parimad plaadid välja. Aga ma arvan, et see tuleb mega tore. Kuna see aasta hakkab jälle läbi saama, mis on nagu nii haige. Nagu ma mäletan, et see aasta alles algas. Mis ma üldse tegin aasta? Fonotega see oli. Me olime kõik seal, ju? Olime, see oli nii hea pidu. Me tegime meie pidu. Ei, see oli nii hea pidu. Ja meil on ka üks natukene kurvem uudis. Kellele mitte, kellele rohkem. Kas Peppi tahad öelda? Ma ütlesin, Mina pean ütlema. Igastahes Messi Express hakkab lõpule jõudma. Me oleme juba teinud seda 2 aastat ja neid episoode on tulnud nii palju, kui neid on. Mõeldes seda, et me oleme teinud seda tegelikult enda jõul enamasti. Jah, meil on kuulba, et me oleme väga tänulikud sellele, et nemad nagu tõesti tulid ja toetasid meid, aga kuna minu ja Peppi elud natuke muutuvad ja me ei oska veel öelda tegelikult, mis tulevik nagu päriselt toob. Nii et siis me oleme praegu otsustanud lõpetada. Meil on veel tulemas peale seda episoodi veel 2 episoodi, ehk siis 19. november tuleb siis viimane episood ja see tuleb koos Karli ja Steniga, et teil ikkagi jääks viimane episood tuleks nagu tore, mitte kurb. Ja siuke positiivne naljakas. Ja kuna teile kõigile teistele ka Karl ja Sten väga meeldivad, siis me arvasime, et see on nagu ainuke õige variant teha koos nendega see viimane episood. Ja võib-olla tuleb ka võimalus tulla kuulama seda viimast episoodi. Me täpselt ei tea veel, millal me seda filmime, aga ma soovitan hoida meie Instagramil silma peale, et äkki me seal announcime seda, et siin nagu veits raske seda teha. Aga igastahes et siis meil on veel tulemas 2 episoodi ja samal nädalal, ehk siis 19. tuleb see kõige viimane episood ja siis juba 22. on juba see lõpupidu ka. Siis te saate veel meiega olla viimast korda, kui te meid teada. Ei, nagu selles mõttes, nagu me ei kao mida kuskile ja nende, aga lihtsalt Messi Express kaob ära. Ja meie oleme ikka sõbrad edasi. Me oleme ikka sõbrad edasi ja meid ikka näete välja, sa saate meiega pidu panna või ükski kuu kohta kutsuge välja. Aga jah, Messi, mitte enam Messi formaadis. Jah. Võib-olla, kes teab, kunagi võib-olla võtame jälle mikrofonid kätte ja räägime, mis on toimunud, ma ei tea. Selles mõttes meil on nagu väga-väga hea meel, et meil on nii palju kuulajaid üldse nagu alguses peal olnud, nagu see on täiesti uskumatu tegelikult ja et nii palju inimesi nagu kuulab ja mul on nii hea meel, et Karl ja Sten on ka nagu osa sellest olnud, et ka nemad on nagu selles mõttes nii palju nagu tuntumaks saanud ja inimesed lähevad ka nendega suhtlema. No Sten on anyway nüüd kuulus, sest et Stenil tuli Klišeeriku ja Maxi albumil ka üks laulja järsku. Ja tema on laulja artist ja ta oli just Alexela laval, nii et mul on väga-väga hea meel üldse kõigi üle, et
kõigil on nagu nii palju successi kaasa arvatud meil. Aga jah, ükskord saavad ikka head asjad läbi. Aga ei tasu kurb olla, et äkki kunagi, ja meil on nüüd mõlemal aega lihtsalt teha mingeid asju, mida ei ole aega praegu olnud mis teha. On olnud ootel ja võib-olla isegi nagu asi ei ole võib-olla nagu ajas, aga pigem sellest, et me ei tea, kui sa mõtled, kus kohas me olime peaaegu 2 aastat tagasi. Jaanuaris saaks 2 aastat on ju, kui sa mõtled, kus kohas me nagu siis olime oma eludega, mis meil toimus, mida me tahtsime jagada. Siis oligi elu oli kuidagi teistmoodi ja me oleme nagu nüüd nii palju kasvanud ja siis kuidagi oma elu, uued huvid. Ja oma elu tuleb peale ja kuidagi lihtsalt nii raske on nagu kõike teha. Nagu mitte, et meil räägiks, et see podcast film nüüd hirmus raske, et me istume tunniks ajaks maha, aga lihtsalt see aja planeerimine ja see ikkagi, et sul on kohustus olla ja käia ja teha. Kuidagi jah, see võib-olla natuke see rõõm ja see jagamise osa muutus ka juba raskemaks, et nagu sul 2 aastat nagu räägid milleski, siis nagu üks hetk need lihtsalt teemad saavad nagu läbi, millest rääkida, sest et meil ei ole nagu sellist formaati ka, et me nagu võtaks teie kirju või nagu võtuskülalisi hullud. Jah, täpselt, et me oleme pigem ikkagi teinud seda nagu kahekesi, jah, nüüd meil viimasel ajal on nagu väga-väga palju külalisi olnud, aga enamasti need külalised on ka olnud sellised inimesed, kes on meile ise huvi pakkunud ja kuna meie nagu ise leiame, et Eestis ei ole väga palju inimesi, kes nagu oleks sellise jutuga, mida ise tahaks kuulata, siis on praegu nii, aga ma arvan, võib-olla kui tulevikus on midagi ägedat jälle rääkida meil, või kui näiteks mina ja Peppi satume jälle kokku ja tahame, siis alati on see võimalus panna jälle episood ülesse. Igastahes näeme järgmises episoodis. Ja meil on veel 2 episoodi jäänud. Täpselt, nii et siis veel 2 korda näeme ja siis näeme juba peol. Eks 3 korda? Eks 3 korda! Aga okei. Olgu, ciao!